Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 20 June 2025. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitilizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti kupepuka kwa moyo wa munthu. Ndipo phunziro la lero ndi phunziro namba 5 limene likuchoka pa Luka 12 ndime yake ya 13 mpaka na 21. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, munthu wina mgulu la anthu anati kwa iye, aphunzitsi, muwauze abale wanga andigawireko chuma cha masiye. Yesu anayankha kuti, munthu iwe, ndani anandiyika ine kukhala woweruza kapena wogawa chuma pakati panu? Kenaka iye anawauza kuti, chenjerani, khalani tcheru ndi makhalidwe onse adyera. Moyo wa munthu sukhala chifukwa cha kuchuluka kwa zimene ali nazo. Ndipo iye anawauza fanizo ili: munda wa munthu wina wachuma unabereka kwambiri. Iye anaganiza kuti, ndichite chiyani? Ndilibe malo osungiramo mbewu zanga. Ndipo iye anati, ichi ndi chimene ndidzachichite: ndidzaphwasula nkhokwe zanga zonse ndi kumanga zokulirapo, ndipo ndidzasungira mmenemo mbewu ndi katundu. Ndipo ndidzauza moyo wanga kuti, uli nazo zinthu zabwino zambiri zimene zikhalepo zaka zambiri. Usapupulume, idya, imwa ndi kukondwera. Koma Mulungu anati kwa iye, iwe wopusa, usiku omwe uno moyo wako udzachotsedwa kwa iwe, ndipo ndi ndani amene adzatenge zimene iwe wadzikonzera? Umu ndi mmene zidzakhalira ndi aliyense amene amadzunjikira chuma koma si wachuma pamaso pa Mulungu. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti Mulungu ndiye amene amasunga moyo wa munthu. Katundu wochuluka kapena wochepa sangathe kusunga moyo wa munthu. Kutchuka kapena udindo sizingathe kusunga moyo wa munthu. Ngakhaletu ufiti ndi nyanga sizingathe kukusungirani moyo. Kukhala mwana wa Mulungu ndizo nzeru zosungira moyo wanu. Ameni. Abale, dziwani, sikuti kuchuluka kapena kuchepa kwa zimene muli nazo ndiye chitsimikizo chakuti moyo wanu ngosungidwa. Ayi, enatu amapusa akakhala ndi chuma chambiri, akakhala ndi mphamvu, akakhala kuti ndi otchuka ndipo ali m'maudindo ataliatali, amaganiza ngati kuti zimenezo adzakhala nazo mpaka na kalekale, ndipo ndi zimene zikhoza kuchirikiza moyo wawo. Ayi, lero ndimati ndikutsutseni mwa mawu a Mulungu amene tawerenga kuti osunga moyo wanu ndiye Mulungu. Zimene muli nazozi sizingathe kukusungani. Abale, dziwani, anthu akumazisiya zimenezizi ndikumafa ali oma president, ndikumafa ali anthu otchuka, ndikumafa ali anthu achuma, madokotala mbwerekete owapanga atendi, ndipo ndi anthu odziwika. Kukanakhala kuti ndalama zimasunga moyo, bwezi iwo pano adakalipo, chifukwa chumacho adali nacho. Kukanakhala kuti kudziwika kumatha kusunga moyo, iwo adadziwika ku maiko maiko. Kukanakhala kuti kuchita zinthu mdziko ndi kumene kumapangitsa kuti moyo wa munthu usungike, adachita zambiri mdziko lapansi, sadayenera kupita. Ayi, koma ndimati ndikambe, zonsezi zidalephera kusunga moyo wawo pansi pano, ndipo nthawi idakwana adanyamuka. Okondedwa, moyo wa munthu ndi opepuka, susungidwa ndi chuma, susungidwa ndi umphawi, susungidwa ndi udindo, susungidwa ndi kukhala kapolo. Abale, umoyo wa dziko lapansi susungidwa ndi nyanga, susungidwa ndi ufiti, susungidwa ndi maudindo a dziko lapansi. Moyo wa munthu umasungidwa ndi Mulungu mwini wake. Okondedwa, popeza zili chonchi, dziwani, kukhala mwa Khristu Yesu, kukhala olumikizika kwa Mulungu wathu, kukhala olapa tchimo ndi opemphera mu mzimu ndi mchoonadi, ndiko kusunga moyo. Ndiye kuti mwawika moyo um'manja mwa mwini wake osungayo, ndi amene amawuyendetsa monga mmene akhoza kuyendetsa, nawuyika poyenera kuwuyika, popeza kudziko kuno, dziwani, moyo wa munthu ndi wopepuka kwambiri. Ameni. Abale okondedwa, mamawu amene tawerengawa tiphunziramo zinthu zingapo. Choyambirira, kudziko kuno, okondedwa, anthu amakhala ndi chidwi ndi kukhala ndi zinthu zimene zikhoza kuwasunga, zopeza okha kapena zochita kupatsidwa kapena zopezapo wina akapita. Okay, ladies and gentlemen, thank you. Komano sazindikira kuti kukhala ndi zonsezi sikungathe kusamalira moyo wawo. Abusa, mwadziwa bwanji? Yesu Khristu, pamene tawerenga pa Luka 12 ndi ndime namba 13, akuti munthu wina adabwera kwa Yesu nati, "Ambuye Yesu, inu tamuuza mkoni m'bale wanga andigawireko chuma chimene m'bale wathu wina wachisiya." Kunena kwina, awiri awa amalimbirana dzamasiye zimene munthu adapanga accumulate, ndipo munthuyo adapita, adazisiya. Iwewo osalingalira kuti kodi katunduyu akhoza kusunga moyo wanga? Ayi, maganizo awo iwo anali pa zimene zasiyidwa. Kunena kwina, anali maganizo awo kuyika pa katundu, osati pa chisamaliro cha moyo wawo. Mistake yayikulu imene ambiri tikumachita ndi imene anthu akupemphera, anthu akugwira zintchito, maganizo awo ayika ndithu pa katundu kusiya moyo wawo. Kodi abusa, munena kuti kugwira ntchito nkulakwa? Ah, ah, ah. Katundu ngwabwino, amatisamalirako pa dziko pano, koma sangakhoze kusunga moyo wanu. Ah. That means pamene mukugwira ntchito, mufunikanso kuti moyo wanu ukhale mchitetezo chokwana m'manja mwa Mulungu. That's why ndikulalikirani kuti kupemphera nkofunika kwambiri zedi, chifukwa kumasunga moyo wanu. Amene ambiri akutangwanika, ntakhala ndi katundu uyu, ntakhala ndi galimoto iyi, ineyo ntadziwika motere, ntatengako udindo umenewu, anthu atamandipatsako ulemu motere, venanso izi zimene ali nazo atandigawirako motere. Koma ndimati ndikambe, zonsezi sizingakhoze kusunga moyo wanu, kosatheka. Moyo wanu ndi opepuka kwambiri zedi, susungidwa ndi chuma, ayi. Tamvetsani, choseketsa kwambiri cha akuluakulu awo nkuti iwo amakhala ngati kuti akukakamirana pa nkhani ya zachuma chimene wina wapita. Chikadati chumachi chimatha kusamalira moyo, sibwezi uyo adazipezayi atazisiya. Nde Yesu attention yake idafunika ifike pamenepa. Adafuna kuti awaphunzitse kuti izi mumafika pomakhapanira nazi kuti mukhale nazozi, izi zimene mumagwadamira ndi kuti mukhale nazozi, izi zimene mwayamba kudera nazi mpaka mumafuna pomenya nazi, sizingakhoze kusunga moyo wanu. Bale, ndi phunziro la mphamvu limene anthu ambiri chidwi chawo chili pakatundu, mpaka natu amayamba ufiti. Wanthu ati kufuna kulemera, anthu amayamba uhule, kufuna kukhala mkatundu, kufuna kugulako galimoto, moti wena galimoto imene amakwera pano adayipeza mdzina la uhule, adayipeza mdzina la chimasomaso, adazipeza mdzina la kuba, adazipeza mdzina la chinyengo. Ndi anthu oyipa. Zimene ali nazo pano sizonenanso kuti muli Mulungu, ayi, muli uchimo, muli uchimo, muli uchimo. Akugona mnyumba yomangidwa ndi njira za uchimo kwambiri. Ndimati ndikapenanu musiku alero, zimenezi sizingakhoze kusunga moyo wanu. Yesu adaona malingaliro a munthuyu, akuti, "Ah, malingaliro ako agona padyera, malingaliro anu agona padyera, koma zimene mukhala ngati mudzikundikirazi sizingakwanitse kusunga moyo wanu, sizingasunge moyo wanu, sizingasunge moyo wanu. Taonani, amene azipeza adapita." Inu mulimbanso zomwezo, yet mukusiya zofunikira ndiye kukhala m'manja mwa Khristu, kuti musamalike, kuti mupulumutse moyo wanu, kuti inuyo mukhale mu ubale wabwino, mupeze moyo wosatha. Ndipo pochita izi, Yesu adawapatsa fanizo. Fanizolo, Yesu akukamba za munthu wina amene anali wachuma kwambiri, ndipo iye adayigwiradi ntchito mpaka na adakolola zochuluka. Baibulo likuti munthu ameneyi adadzifunsafunso: "Katundu ndampeza ngwambiri zedi, ndichite chiyani? Aha, ndidzaphwasula nkhokwe zanga ndikuzipanga extend, zikhale ndi capacity yosunga katundu amene ndampezayi, ngwambiri zedi. Ndipo kenako akuti, ndidzauza moyo wanga, usachite phuma moyo wanga, iwe uli mkatundu wambiri, moyo wanga wakanthawi zakazaka, idya, imwa, usavutike." Apatu pamene ambiri akuchita, akazipeza amati nde. Baibulo likuti, koma Mulungu akuti, "Opusa iwe, moyo wako uchotsedwa lero lomwe lino, chifukwa katundu uli nayeyi sakhoza kukusunga." Mwaona, Yesu amafuna kuwaonetseratu kuti chuma cha dziko, zinthu zakunja kwa moyo, sizingathe kusunga moyo. Muli nazozo sizingakusungeni. Abusa, muti chani? Phunziro lachiwiri ndili: musapuse ndi zimene mwadalitsika nazo, nzongokusunga, zisakuyiwalitseni kuti moyo wanu ngopepuka. Ndiyankhule ndi anthu ovuta kuwayankhula, ndi amene mwina ali mchuma, ndi amene amaopeka, ndi amene ali madalitsonso a Mulungu. Zimenezi zikusunge, ndipo nkadakonda zidakamakuthandizani kutumikira Ambuye, zikanamakufikitsani pa mulingo wompembedza Mulungu mu mzimu, mchoonadi. Koma musachirikizike namati mwafikapo ndipo palibe chokuvutani, ndipo munangofunika mudzinjoya popeza you are so secured. Ayi, moyo wanu ngopepuka. Muli nazozi sizingakwanitse kusunga moyo wanu, kosatheka, kosatheka. Mkuluyu atazipeza zambiri, akuchita kudzifunsafunsa akuti, "Ah, ndenditani nazo zimenezi? Kunjoya ali kumeneko, nditani dzachulukitsa, ntani nazo? Aha, nzeru ndizi, ndiphwasule nkhokwe zanga, ndizikuze kuti zikwanitse kusunga chumachi." Ndiyo moyo wanga, ndimati ndikambe nawe, ino si nthawi yolira ayi, ino ndi nthawi yonena kuti iwe usangalale. Nde ndidzauza moyo wanga kunena kuti, "Iwe moyo wanga, usapupulume, idya, imwa ndi kukondwera. Palibenso chokuopsezayi, palibenso chokuvutayi. You are so secured, iwe ndi wotetezeka." Abale, adadzipusira. That's why Mulungu akuti, "Opusa iwe." Chifukwa nchani? Katundu amene sangakhoze kuteteza moyo wanu. And after all, taonani, wena alipo odalitsika awo Ambuye adadalitsa, Ambuye adapatsa chisomo, namadziuza kuti ndazipeza, idya moyo wanga, osadziwa madyedwe amene akudyawo ndiye ononganso moyo wawo. Imwa moyo wanga, ndi amaledzera atu, amaledzera iti, ndipo pochita zimenezozo ndi akuononganso moyo. Akuti, "Moyo wanga, kondwera, ona ma kind ma kind a zinthu zimene ungazifune, iweyo uli nazo." Pochita zimenezo akuononganso moyo. Wabale, izizi muli nazozi zisakupatseni malingaliro onena kuti pazokha zimenezi ziteteza moyo wanu, kosatheka. Zikhoza kutetezani kumbava, zikhoza kutetezani msamangidwe, zikhoza kugulirani ulemu wa dziko lapansi, koma sizingakwanitse kusunga moyo wanu. Moyo wanu amene amausunga ndi Mulungu, palibenso wina, palibenso wina, palibenso wina. Ndimati bwanji ndikudandaulireni: chotsani malingaliro pa zimene Ambuye adakupatsanizi. Chotsani malingaliro pakutchuka kwanu, chotsani malingaliro pa mphamvu zimene muli nazo. Zonsezi sizingathe kusunga moyo wanu, sizingatchinjirize moyo wanu. Wotchinjiriza moyo wanu ndi Ambuye. Nchifukwa chake inunso wachumanu, inu otchukanu, inunso amene ndinu bambo awo anthunu, amayi awo anthunu, inuyo munthu wamkulu, wamng'ono, mukufunika kumapemphera, mukufunika kuti moyo wanu ukhale m'manja mwa Mulungu, chifukwa ameneyu yekha ndi amene amasunga moyo pansi pano. Amausunga akakuchotsani mthupiri, amausungabe moyowu, mmakhala ndi iye kwamuyaya. Kupemphera nkofunika kwambiri, chifukwa ndizo nzeru zosungira moyo. Palibe sokena, ameni, palibe sokena. Pali komaliza ndi aka mphunziro limeneli. Munthuyo akutchulidwa kuti ndi opusa. Chifukwa chiyani? Chifukwa cholima kwambiri kodi? Ayi. Chifukwa chonena kuti anaphwasula nkhokwe zake nkuzimanganso kodi? Ayi. Koma nchifukwa ninji? Ndi chifukwa chonena kuti mpulogalamu ya moyo wake adayiwalamo kuti osunga moyo ndi Mulungu. Adaganiza kunena kuti zimene ali nazo nzokwanira kusunga moyo wake. Ndi mawu amene anayankhula onena kuti, "Moyo wanga usapupulume, idya, imwa, kondwera." Ndi maganizo amene wasakadafunanso opita kutchalichi za Mulungu zengati zopanda pake, chifukwa kuti iyeyo wapanga achieve the goal, wakwanitsa kuchita bwino, wakhala himu tsopano, akulandira ulemu ku dziko, ndiye mdya bwino mponda matiki. Aa, chifukwa chokuti wachotsamo Ambuye mmenemo, akuyika pa mbalanganda moyo, wayiwala moyo wa munthu ndi wopepuka kwambiri. Tamvani mawu a Mulungu akuti, "Wopusa iwe, usiku omwe uno moyo wako uchotsedwa." Zikuti chani zimenezi? Machitachita athu onsewa pano, okondedwa, amalira kuti mukhale ndi moyo. Inu simungadye zakudya popanda moyo, ayi. Simungamwe kopanda moyo, ayi. Simungakondwere kopanda moyo, ayi. Koma chomvetsa chisoni nchonena kuti panokha simungaulamulire moyo. Moyowu kupezeka mkati mwanu ndi chiganizo chake cha Mulungu. Nawo mukapanda kulumikizika ndi ameneyu, ndiye kupusa kumene malemba akunena. Mkulu yamati, "Ndili ndi zakudya zambiri, ndidzadya kwa zakazaka ineyo, ndine ndizimwa, ndizidya, ndidzikondwera, ndili nadzo zondipanga ndikondwere." Wayiwala kuti udye zimenezo zimalira kukhala ndi moyo, and controller wa moyowu suli naye pa ubale. Masiku a moyo wako suwadziwa. Batani loletsa kukhala iwe ndi moyo lili m'manja mwa Yehova. Tamvera, posakhala mu ubale ndi amene waiponya, waiponya. That's why Mulungu akuti, "Usiku omwe uno moyo ututenga." Zili mphindulanji zimenezi tsopano, abale, kwa munthu amene wafa, kwa munthu amene wachoka mdziko lapansi? Katundu yese, chilichonse, ulemu, kaya nyanga, kaya chani, zimakhala zopanda phindu, chifukwa zimalira kukhala ndi moyo. Abusa, muti chiyani? Zibwana zimene anthu achitazi nkuti ali mmoyo, kutamba kumene anthu atambaku mmoyowu, masanja amene anthu achitazi mmoyo, moyo kuchoka, akhala chopanda phindu ku dziko lapansi. Abale, moyo wa dziko lapansi ndi wopepuka, umachoka mkamphindi. That's why Mulungu akuti, "Usiku omwe uno," in no meantime your life will be taken out. Mkanthawi kosawerengedwa inuyo mukuchoka mdziko lapansi. Just like that, just like that, moyo ukuchoka. Zidzakhala za ndani? Zidzakhala mtanthauzo lanji zimenezi? Ndaonena mawu kotsiriza kuti mmene muli tsono ndi mmene zidzakhalire ndi aliyense amene amadziunjikira chuma koma si wachuma pamaso pa Mulungu. Ah, ah, abusa, tsono khala chuma pamaso pa Mulungu nchiyani? Kulapa machimo ndi kulandira Yesu Khristu kali Mbuye ndi Mpulumutsi moyo wanu, kulola Mzimu Woyera akhale mwa inu, akupatseni makhalidwe okhala ngati Yesu. Kukhala mwa Khristu umakhala watsopano, zakale zonse zimapita ndipo zatsopano zimakhala mkati mwako. Iwe umatchedwa mwana wa Mulungu amene moyo wako umakhala wotetezeka ndi Mulungu, ndipo chima ndiye chuma chachikulu, chifukwa moyo wosatha umakhala uli mkati mwa moyo wako. Chimakambadwa apo, abale, ndimati ndikambe nanu, ngati mungaphonye zambiri kukhala nazo ku dziko lapansi, koma Khristu Yesu akhale mmoyo mwanu, moyo wanu sudziwika. Mukhoza kupanga mapulani, chaka chamawa ndipanga cho, ndi aa, malemba akuti usiku omwe uno moyo uno uchotsa. Mapulani onse mungayerekeze osatheka, zimatheka zimenezozo chifukwa chakuti inuyo muli ndi moyo. Tsiku lina, abale wanga, moyowu monga adachita pa mlimi uyu, adzautenga mwini wake. Ndinokonzeka kodi? Ndiotetezeka moyo? Umuyaya wake umene mkakhale nkuti, kwa Khristu kapena mgahena? Kuteteza kwa moyo ndi kupezeka mwa Yesu. Musachirikizike pa luntha lanu ayi, musachirikizike pa katundu ayi, maudindo ayi, zisakhale zifukwa zokukanikitsani kupemphera, chifukwa tsiku lina mudzazisiya. Zilibe kuthekera zimenezi kuti zikhoza kuusunga moyo wanu ayi. Hayi, ndimakonda ntchito kwambiri zedi, ine ndimakhala busy ndi kuntchito kwanga, nthawi yopemphera ndilibe. I tell you, ntchito yako singathe kuuteteza moyo wako. Tsiku lina adzachotsa moyo, sudzapitanso kuntchito, adzalemba wina wa moyo, ndiwe wakufawe kunthaka, mzimu wako kubwerera kwa iye ulenga. Zimalira moyo izi, koma moyo wake ndi wopepuka kwambiri. Tili ngati kamphindi ku dziko lapansi. Zelu ndizo kukhala mwa Khristu, zelu ndizo kulapa mtima, kupemphera kusikubetsa, suzelezeka, sikupanda zeru ayi. Ndiye kusunga kwa moyo, ndiye kuteteza kwa moyo, pakudziwa tsiku losadziwika tidzachoka mdziko lapansi kokakhala nkwa iyeyi kwamuyaya. Bwanji ndidzipereka? Ndiye zeru zimenezi. Abusa, ndili mchigalimoto chopuma, amachisiya. Anthu amafa ali mapresident a dziko, ali mapresident opumula, amapita. Anthu amafa ali anthu otchuka, chuma chawo zonse ndikuzisiya, sizingakwanitse kusunga moyo. Madokotala ati kumene odziwa za mankhwala zambiri akuchiritsa miyoyo ya anthu. Abale, moyo ukati ufuna uchoke, ndi madokotala omwewo amapita. Moyo wa munthu ndi wopepuka. Palibe kanthu ku dziko kuno kouchirikiza koposa kukhala mwa Khristu Yesu. Umakhala wokonzeka, tsiku lako lidzafika, inde, koma moyo wako umakhala osungidwa m'manja mwa Mulungu. Odala iwo amene moyo wawo uli m'manja mwa Khristu, chifukwa ali osungidwa m'manja mwake. Kuchoka kwawo mdziko lapansi ndi mtendere, chifukwa apita kwa muyaya kokakondwera ndi Ambuye. Bwanji lero likale tsiku lanu lakudzipereka m'manja mwa Mulungu. Musachirikizike pa zimene muli nazo, sizingathe kusunga moyo wanu, ndi Yesu yekha basi. Amen.